Acu-t uvirus Corona? Avirus Corona d tawacult tameqqrant n ivirusen issehlaken iɣersiwen akked lɛibad. Lehlak n Covid-19 d lehlak ineṭḍen, netta yusa-d seg twacult n coronavirus. Zik medden ur ssinen ara avirus-agi alammi d-iban deg temdint n Wuhan n Ccinwa deg diṣember 2019. Tura yuɣal d abucḥiḍ, yessaɣ akk timura n ddunit. Amek i d-yettban ɣef umdan belli yehlek s uvirus-agi n Covid-19? Tawla, tusut takiwant d ɛeggu. Yella widak i d-yettban daɣen fell-asen aqraḥ n yiɣsan, aḍmas n wanzaren, aqraḥ uqerruy, aqraḥ n taɣect, tazzla n tɛebbuḍt, daɣen ur yezmir ara umdan ad iɛreḍ lqut neɣ ad icum rrwayeḥ. Yella widak ur d-yettban ara fell-asen belli helken s uvirus-agi n Covid-19, lameɛna zemren ad ssenṭḍen i lɛibad iṣeḥḥan. Amek ineṭṭeḍ Covid-19? Covid-19 d avirus yettenfufuden s lemɣawla, yettawi aṭas n terwiḥin. Tasebba tameqqrant d aman i d-itteffɣen seg yimi neɣ seg wanzaren n umdan mi ara d-yusu neɣ ad d-yeɛḍes. Tuṭṭfa n ṭṭwabel neɣ lpiṣan n tewwura yumsen s uvirus-agi n Covid-19. Amek yezmer ad nḥader ɣef tezmert-nneɣ? Tarda ifassen s waman d ṣṣabun. Ur nettaṭṭaf ara allen, aqemmuc, anzaren s ifassen-nneɣ. Aɣlaq uqemmuc akked wanzaren ma d-nusu neɣ ad d-neɛḍes s tmacwart n lkaɣeḍ neɣ s texlift ufus. Aḍeggar n tmacwarin n lkaɣeḍ yumsen ar ubidun iḍuman. Tiɣimit deg uxxam. Mi ara neffeɣ ɣer berra akken ad neqḍu lecɣal-nneɣ, ilaq ad nbeɛɛed ɣef yemdanen azal n lmitra neɣ kter. Tarda n yexxamen d ifassen n tewwura akked tɣerɣert n uxxam s waman d luǧavil. Taggara n wawal ad d-nini aḥader yugar leqḍeɛ. Acu-t uvirus Corona? Avirus Corona d tawacult tameqqrant n ivirusen issehlaken iɣersiwen akked lɛibad. Lehlak n Covid-19 d lehlak ineṭḍen, netta yusa-d seg twacult n coronavirus. Zik medden ur ssinen ara avirus-agi alammi d-iban deg temdint n Wuhan n Ccinwa deg diṣember 2019. Tura yuɣal d abucḥiḍ, yessaɣ akk timura n ddunit. Amek i d-yettban ɣef umdan belli yehlek s uvirus-agi n Covid-19? Tawla, tusut takiwant d ɛeggu. Yella widak i d-yettban daɣen fell-asen aqraḥ